à l'excès, c'est pas pour tchatcher, mais tester, savoir jusqu'où la critique peut aller. J'ai adopté le rap comme sport, fait des efforts, des sacrifices, toute la journée j'écris, fermé comme un vieux papier, t'es moins fraîche, mon frère Saïd est funky. Tout ce qui m'intéresse rapper, mes textes comme bouclier. En cas d'hostilité, je pense en chercher qui et quoi. Je reste droit, crois-moi. Dans ce monde, c'est du chacun pour soi. J'ai fait mes choix, travaille comme un fou. Pour un jour, rouler un Testarossa. Vago doit faire des Marseille by night avec Masmala. 15 dans la poche, tonne gonflée à bloc. Ni je vole, ni j'escroque. Que Boston marque son époque. Respecter les autres pour mon bon fond. J'aimerais fuir de béton. Voyager voir Saïgon. Croché par Mani, viré à Séville. Le fief en famille. Que le droit soit reconnu demain s'il y a un Jamena. Tous les journalistes fassent la hache sur moi la saga. Se terminera un Gazidja. Bitch Galawa avec Amada. Manama, Inch'Allah que je construise ma vida. Au mur Picasso Dali. Sculpture Giacometti. Disque d'or, troisième œil funky. Ben des jaloux qui portent la haine sur ma colline. Je fais des soirées privées. Invite Mr Bean à venir divertir les miens. Quand on a la caille, on se prive de rien. Salle de jeu, billard, piscine, clean. J'ai rêve depuis tout gosse. Finir mes vieux jours comme un boss. Tu veux connaître mon rêve, écoute ça. Tu veux connaître mon rêve, écoute ça. Rouler un Testarossa. Vago doit faire des Marseille by night avec Masmala. Que tous les journalistes fassent la race en l'air. Que je récolte les fruits que j'ai semés. Tu veux connaître mon rêve, écoute ça. Rouler un Testarossa. Vago doit faire des Marseille by night avec Masmala. Que tous les journalistes fassent la race en l'air. Que je récolte les fruits. C'est parti. Un taxi blanc à grande vitesse. Il a renversé mon radar. On s'en occupe, t'as relevé le numéro. J'ai pas eu le temps, il est allé trop vite. Eh ben alors, ma poule, il faut ouvrir les yeux, hein. C'est un métier, ça. Vous pensez qu'on va y arriver, là? Parce que... Enfin, je veux dire, si on le rate, autant prendre son temps, quoi. Je pense que ça ira. Là, on se traîne un peu, mais dès qu'on va être sur l'autoroute, ça va rouler mieux. Ah, bon, bah... Faudrait quand même pas prendre tous ces risques pour moi, hein. Je voudrais pas qu'on vous enlève votre permis à cause de moi, hein. Vous inquiétez pas, monsieur. Je n'ai pas le permis. Ah ben, c'est magnifique. « 14 minutes 30 !» Eh ben, ça vous laisse le temps de prendre les journaux et peut-être même un petit café. Bon voyage, monsieur.